latum tuliram rong hang pen la bangke typing irur buka pang ta ka bangke lake nilitum ke theklong bang la akhau ang tan ben ke bang ang tan ben ke bang achak akhe atuma bang RNC press conference dolo hala solong ka sarandar dun ben selang li bangke ke chokche bang mamle alang lituma department bang chekrong dun de lake nitum typing mistake lo ba lage nitum printing irur lo besale chekrong de lasi lake kirem ka chekrong dun pensi hala tumlong ka compromise ka sarandarun alam tibang salang like nijerong tasila bang chokche busuri tum puthiblo jok jong he jat akapre jat padimanang sita six sidula constitution da kar bitum lega tokali ni ilitum lega che tokta kali lake in laso constituent assembly atum 1947 India independent long that pen laso bharat kacheri ji aron allo ke toba constituent assembly dumasi six sidul aron bang bang ke tokte ka posi hala soron bang ke othip ni basi tum bang kadu weda chipang tang nei busi nilitum pini bang chuni rilo kar beng ora panta la pen la bhut pen longli ke lar akama bang ke padu a party le claim busita la ken nili nonda nije dagin ni batai thong kep pin remji la ke la pen la bang so vote pen longli ke lar a politics phantu ke kar beng ora ke la ke deng tanang ne kroi tanang ne pusni tum in bang ke jong dun dak lo